Pärnu Elisabeti kirik sai valmis aastal 1747. Küll aga sel aastal teda veel ei pühitsetud, võeti ainult tööd vastu, kuna jätkusid tööd siin selles siseruumis. Ja kiriku pühitsemise aastaks on 1750. Paar sajandit läks edasi aastal 1893 ehitati külglööv laiendusel, mis oli vajalik siis selles, et kõik rahvas ära mahutada. Ja kui nüüd rääkida kiriku kaitsepühakutest või nendest, kelle õigusjärglane ta nii-öelda on, siis kandes nime Elisabeti kirik, see on muidugi tänu täheks siis tollasele keisrinnale Elisabetale. Küll aga on kirikul kaitsepühakuid rohkem kui üks. Nimelt me loeme oma kaitsepühakuks Elisabeti kirikule eelneva Jaani kiriku kaitsepühakut Püha Evangelist ja Apostel Johannest. Samuti siin Nikolai tänaval asunud Nikolai kiriku kaitsepühakud Püha Piiskop Nikolaust ja Püha Elisabetiga on natukese keerulisemad lood, kuivõrd Riste Johannes ema Elisabet ei ole väga laialdaselt levinud kaitsepühakute nimes kaitsepühak. Ning eelmine õpetaja Enn Auksmann on pigem rääkinud Elisabetist pühakust 13. sajandi esimesel poolel, ehk nii nimetatud Ungari Elisabetist. Nii et meil on siis kolm kaitsepühakut, kellele siis see kirik on pühitsetud ja kelle nii-öelda need mälestuspäevi lisaks muude pühakute mälestuspäevadele me siis ka siin erilised meeles peame. Altari maal pärineb aastast 1854 ja see sai siia peale 1850. Toimunud suuremat remonti. Tema autoriks on Hollandis pärit kunstnik Van der Kan ja sellel altari maalil on kujutatud siis Kristuse ülestõusmine. Seal on ingel, seal on need kabu hirmus maha langenud valvurid. Ja meil on olnud igal aastal nagu see mure ja küsimus, et kui saabub paastu ajal see Kristuse kannatusaeg, ehk kaks viimast nädalat enne ülestumispühi, et kui ristid me saame kinni kaetud, et kuidas katta siis see maal kinni, mis sümboliseerib seda, et Jeesus läks ja peitis enes ära. Et nagu need, see maal ja siis see periood ei ole nagu oma vahel väga kooskõlas. Sel aastal siis saime ka altari maali nagu kinni kaetud violetse riidega, et seda sõnumit edasi anda. Ja siin kirikus on kasutusel ka tabernaakel, kus me hoiame siis pühitsetud armulaua leiba, Kristuse ihu, mida siis usklikele, mis sealt jagatakse. Oluline koht on kirikus loomulikult ka kantslil, kust peetakse jutlusi. Ja meil kirikus on kiriku nendes paramentikas on paramentikad suhteliselt vähe kasutusel. Küll aga puldikatted ja ka vaimuliku enda riietus ning samuti karikakatted näitavad ära, kas on tegemist, millise püha või millise ajaga kiriku aastas on tegemist. Siin kantslis võiks öelda turvaline jutlustada, sest tead, et Kristus on minu selja taga. Päris erandlikult, jah, siin kirikus on ka pihitool, erandlikult selles mõttes, et tavapäraselt luterlikes kirikudes, vähemalt siin Eestimaal, ma ei tea, et kuskil oleks. Ja see on siia sattunud siis eelmise õpetaja Enn Auksmanni ajal. Ja pihitool täidab seda rolli, mida ta ikka täidab. Et seal on võimalik vastu võtta pihti. Ja kui inimesed, noh, kui need küsida, kus nad soovivad pihti tagas näiteks käärkambis või seal, siis enamasti on vastus ikkagi pihitool. See annab teatava sellise anonüümsuse ja eraldatuse.
Ja noh, ta on käigus niivõrd, kui ta on. See pihiga seotud numbrid ja statistika on see, mida nagu eriti ei kipu jagama. See ei kuulu jagamisel, ütleks nii. Ja ka küllalt kerandlikult siin kirikus on kaks orelit. Üks on siis see vanem orel, mis on siin pealöövis, pea sissekäigu kohal. Tema vanust on nüüd siis 91 aastat. Kolbe on selle autor või meister. Ja selles külglöövis vastu siis lõunakülge on Hardo Kriisa ehitatud orel. Tema vanust on, kui mälu peta, siis 11 aastat. Ja need orelid mõlemad leiavad kasutust nii jumala teenistustel, sõltub organistide eelistustest, kes mida eelistab, kummal mängida. Ja samamoodi ka oreli kontsertidel on nii üks kui teine või siis ka mõlemad korraga käigus. Sel aastal on nüüd 19. aasta, kui toimub rahvusvaheline oreli festival ja eilegi oli siin kontsert, kus mõlemad orelid võimsalt kõlasid. Siin on olnud neid tuntuid õpetajaid või sellised, kes on meelde jäänud päris palju. Arumägi, Evald Saag on siin olnud õpetaja, Võlli, aga võib-olla mulle isiklikult nagu südame lähedane on üks kunagine pastor, kes siin oli, kes teenis siin kirikus aasta, siis kui oli ka aasta 1918, ehk Eesti Vabariigi välja kuulutamine, pastor Hasselblatt. Päev pärast iseseisvuse välja kuulutamist Endla teatri ees väljakul luges siin kirikus, et iseseisvus manifesti. Ja Hasselblattside suguvõsa on hästi suur ja lai. Igas põlvkonnas on vähemasti üks kirikuõpetaja. Ja kui vabariigil täitus 100 aastat, siis üks selle suguvõsa esindaja luges täpselt siis 24. veebruaril siin kirikus Jumale teenistusel taas iseseisvus manifesti ette. Et selles mõttes selline ilus ja sümboolne aegade side. Ja loomulikult peapiiskop emeritus Andres Põder, kes on siin olnud aastakümned ja kelle ajal on väga palju siin koguduses ära tehtud noh, nii väliselt, aga eelkõige just sisulise külje pealt, vaimuliku töökoha pealt.